Mayambu taramna ukchabaga loinana Panthoi Manang na ikoknona khurumjari. Ngasi su mahausago mayamgidamakta yamna nungairaba Phunga Wari ama amuk puduna lakjare. Wari asibu Thabirakpana Yaikhomba samja sabam. Thaina matam amada khul macha amakhak leirami. Khul sigi khulakpa adugi mamingna angamba kaurami. Angambagi macha nupi Leihau kobi masak yamna thibi amasu leirami. Leihau maming dangni phajariba. Leihau gi kusu yamna murami. Mamit anisu tarau laurami. Hek yengbada kiba pokadaba maithong haibuduni Leihau gi masak ase. Adubu Leihau gi masamdi yamna phai muna isang sanglami. Kusu naga mure mamit naga laure. Masam naga sangjile hek yengbada lai phataba hek manba haibadu oirabani. Khulsigi angang thembada mama mapa kayana Leihau lakle hainaba phauba hainaba yaunarabani. Angamba masabu adumna mina kusumui masakthi haiduna fazana ngangbi sakbidaba asida mathamoidadi nungaijaramde. Madu phana oirabasu magi khunja kaya asibudi mana ngak sinbiduna ngasi phaubuda thambiri. Leihau sumabu mina sakthi kusumui haina laknaba amadi mana nungaini nungairoi khandana ngangbu sakpa kaya tauba asida nungaijaramde. Nongmadi Leihau magi masung mamanabi kayaga makhuda pun paiduna ising sokpa tholakpada khunja pakhang macha kharana Leihau hoina chatliba adu ubada laknarai. Urok sangu paibada kwak ama yaure mayam. Si haiduna makhoi punanoi nupa amana amuk. Leihau nangi kusuduga nasam na marol ama phariba. Nasamdo kaktradi khulgi angang amata nang ubada mapagtho yadrigo. Asumda karimna nalangnare Leihau lakminabi mataroi kaya aduso nupa sing adugi wa aduda loina noi. Aduga nupi amana Leihau du yengladuna. Leihau asimadi yam sumiye. Aikhoi phauba matang zarudrabadi khangba phaubu yauribani. Asumda karimna duna hairaklammi adubu Leihau mathamoida nungaijadrabasu nofet auduna haifet wa nganglakliba mataroi aduda yenglaga. Henthoi nang sidiba Aigiso kusumubagi sembiba mapuna mayam namitanaba aigi samase phalakpani. Nangisu usidawna nana phalido mayam namitanaraknaba asoiba ama yahollaklini. Si haiduna mahak noklaklami mataroi mayam ado wawa langna nogli. Adubu Henthoidi mana phali hairakpaduda sauningladuna masin adu suktoklaga leikirami. Nupa ama aniduso Leihau gi waduda noglei aduga nupa amana. Chummini Leihau na haiba. Haigumladana Henthoi. Nangi nanaduso yam phanwaliko. Henthoi do handakti sauna nupa aduda yengladuna. Hey, utin manba. Nang di kayang phasarage. Si hairamlaga Leihau do yengladuna. Leihau, nangi pabungda haidoklaga makhoise. Matik thokpa laknahanse. Nangonda usithoidana ngangba sakpa. Amadi Aikhoida karim ka thainabagi. Leihau du handakti wawa noktuna Henthoida yenglei aduga aingonda karim ka thainaba mi thidoklurabadi khunsida leiriba mipum khudingmak dandi phanglani Henthoi. Ai sakchi haiba isane khangjai adumna haijaribane khandoe aidi. Nangso adumna khandoo kaisu leitaba wa asigidamakta aigi panthauda wakatpado ai ikai. Nangsu khanglinida khonsige khonja ayamba aigi ipa ibungona ngaksenbiba ngaktani. Maram aduna nangi wado wa mangduna tokani. Handaki wa adudadi laknaramba pakhang kaya amadi Leihau gi mataroi kaya ado ikairaba mali. Tumin loina leikirami. Adumna ising sokpa chatluraga halakpadagi Leihau magi kada changduna matomta kaptuna leikirami. Layoi kraba mamabu kauduna. Ima, nasabu asuk thina pokpiramlibasibu karigino. Aibu uba mipum khudingmakna aibu karimnabi ki hangoi haibiriba mayamse. Nangbu taduna leiba ngamlibro. Asumna mathamoi sokna kaptuna leiringai mapa ibunga angamba changlaktuna masabu thembiri. Ipagi bema mapan thongi saktamna miyoibagi asingba masak lepa yandabanine. Panglaba khunja miyamna isagi muraba kusu adutani uribase.
Isagi thamoina, langna, mangal naina phudoktuna leiri haiba adudi, panglaba khunja amatana udabana, panghai haijaribanida. Karisu khanganu isasidi. Isagi senglaba thamoibu masak khangba miyoi amadi soidana Ishwar mana sembirakani. Wakal hanthagadabagi saruk nangi thamoibu uba ngamba mahak ado harau harauna ngaifam thoktabrane ipagi bema. Asomna mapabungna mabu themjin birakpa asida laihau mathamoi adu phajanduna thauna amaga loinena khumlei. Ipana namomda takpiriba pungnamak nasa ngasidi khangjari. Amubagi kuyomna ngasa pumba yom silabasu kokil kaubi chekla magi nungsiraba khonjelda mahabu mina sakna sonabani. Angamba masagi wadu tabada nokfet taramdaga masagi kadagi thokhirami. Leihau mapagi wa adu tabada maithongda nokfet tawjei aduga mapukningda khanjei. Apangba khonja miyamgi wada aina pukning hanthagadaba nate. Aigi saktam yengdana aigi thamoida yenglaga nungsibiba ngamba. Nangtabuni aina khaurang nangaijari nangbu kaida lairigaba. Asumda masinda sonjai magi phamungda hipthaki. Somdana ahingi matamdani phimu setpa makutta khutlai paiba miyam amana amambagi khudong chaba adu lauduna ingna chikna leijaba khunggang amada sangsilakli. Piklaba khangpok sang amagi manungda poirei magi asombi mamagi makhong nambiduna mamagi wakhal nungainaba wari kaya sabirami. Ima nasase imabu senamada thabak ama phawba pangma ngamdre. Maram aduna handakte imana pamjaba namauda pusilagi khale. Chahiso angang natre aina thabak chathokibada imatang yumsida tarak lehogani khanbada nacha khong thangdokpa ngamdabani. Aduna handakte imagi nakta lengdana leinaba namau amadi nasana soidana athuba matamda pusilage. Leibak le sumasagi wa adu taraga momo nokjei adubu leibak legi minok ado mikup phade phat hanjin khiduna nungsina machabu yengladuna imadi taibang panse thadoktuna chakhibana pharabani. Isagi khongthangda solabi nama aina khurau sum thangduna leirabani. Inkalakpagi haunaba punsi khongloi thijagadaba matam asida solabi ima ai ama leiribanina isasu yumsidagi mapal thokhanbasu ngamhandre. Isagi harau nungaiba kaya amadi phatrabi nama hingchabi aina munbirabani. Poirei mamabu yengladuna nungsi michaina cheri. Karino imana haribanubo imadi nasagi thamoida mangal pibiriba amatta ngairaba numit tha oiribani. Ima lebana ngasi phawba nasana pungning hanthadabani. Matungdadi adumna haiganu ko ima. Leibak leisu singthariba mapi ado makhuna tapna daithokchaduna masada nokphet tawduna ima lale matungdadi adumna isana nungairoidaba wase ima khak hairarege ko. Chalo isa su waram lagani potha zaruro. Poirei su mamagi wa adu taraga nokphet tawduna ima su phajana potha biro nasa su tumlurage. Asi hairam laga mamagi kadagi tholake tawbaga mapalda mi kayana kapna launarapagi khonjal kaya tari. Poirei hatho mapal adonda chenthokduna yengluba matamda yung kaya maina tumna saklibada uri. Makhutta thangta paiba miyoi ahum matamna chensilaklami. Poirei sumagi makhwangda selamba khwangsit adu lokthokduna mamang thaduna chensilakliba nupa adugi manakta chensilaga phan chongsinduna khwangsit aduna leisinduna nupa adugi makhut adu punsilaga nupa aduna pairakpa thangsang aduna nupa adugi charamda lenduna nupa adubu hatkirami. Nupa aduga chilakpa makhoi aniduna lurel kakthatuna mafam aduda yaibi lauramlaga khonglei thuna imungda sensinduna solabi mama leibak leida yengladuna ima nasada konbiyo mafam si athubada thadongnaba tawse. Mama bu manamda phat pokhal aduna maning thong adomda tholakduna umang tamna chenkhirami.
Maraibak thiraba khunja mayam ado mathwai hingnaba ahing aduda khawang khangdana chenarami. Adumna ahing aduma hawkri. Nongpok singsang paringdagi langna sana machuda phudoklaba koraw ngamba mana khongdoirakpadadi poiregi khul ado ina laukhong oina chelami. Khunja ayambagi thawai yaudraba hakjangna kausing oina tauthari. Khunja ayambagi mayum maikei amadi masa poiregi nungairaba nungsiraba manglal kayana layoiraba mapa ibungo amadi leibak leina wana sajakiba khangpok sangadusu tangkoi oina manglami. Leihau ngasidi anganba ayuk aduda makuta yendai ama paiduna jingyagi leikonda chatuna leithiruge haina tholaklami. Leihau na magi mataroi kayada jingyagi leikonda chatuna ningthiraba leirang kayabu thirusi haina haurubada mataroi amatana yaraklamde. Adubu leihau ngasidi kanagi wasu tadana itomta oirabasu chatkani haiduna matomta jingyagi leikon aduda laklami. Ngasigi leihaugi matau asi angakpa amadi oirabani. Ngasidi leihau mathamoi adu hanthaba tawdana masumi amani nakhoi yaungdrabasu itomta oirabasu chatkani haina chatkriba matau adu ubada leihaugi mataroi kayagi imung manung kaya adudi tingak leihaugi maong matau adu yengduna leihaurami. Adumna asum lakpana leihau jingyagi leikol adu yaurakle. Ayuk yenda anganba oibana satkaibada ngairiba leirang kaya adu uzabada leihau haraujarami. Adugi sumathakta anganba ayukta sitpa liri ba inglaba namiba nungsina purakpa nungsiraba leinam kaya aduna masa adu thumatkiduna mayum hanba kawmu makai mana pairiba yendai adu thannaba lei adu asum heklingai. Kana leige isagi thawai amukta kanbiyo imagi ibungo. Asumna pakhana kap tuna laurakpagi khonjel ama taraklami. Khonjel adu tarakpadagi leihau kibadi lairaduna mana pairamba yendai adu langthoklamduna khonjel adugi khongul liduna umang adomda sensenkirami. Leihau na asum chelakpadadi uri chawraba ukhong amada ngaduna laibak leina wana kap tuna masabu kauduna leiramlibado. Laibak legi matau adu ubada leihau thinthadana leibak legi manakta sensilaktuna. Ima kaidabu yaurabage se nasada asengbado haibiyo. Ibeba imagi isa nupado chauraba makok ani panba nong samaga. Wa adu loidringay amang sathauba haina khangnaba layoiraba makok ani panba miyoi ahumuk chawba nongsa adu ngangladuna makhoi tamna sensilake tawri. Nongsa adugi tamthiraba saktam adu ubamaktada leibak leidi wakhal tadana wanthakirami. Leihau su kina leibak leiba mathada konsinduna mamit animak chetna usinduna leikhirami. Nongsagi yaklaba khonjel adugi marakta nupa amana ngangduna laurakpagi khonjel ama khangta taraklami. Leihau tapna mamit adu pangthoktuna yenglakpadadi uri poireina amang sathauba haina khangnariba makok ani palaba chaw sanglaba nongsa adugi makhet adu phaduna muklaga leirami. Leihau ningthizaraba poiregi maithong amadi phazaraba nupa amagi awatpa yaudraba poiregi saong sada adu ubada mamit kuppa kawu makai poireida yengduna leikhirami. Poireisu amang sathaubaga kanna muknari. Manak nakna taba khunja kaya adudi amang sathaubana kanna khongba lauba tarakpagi khonjel adu tabada kibana masa adu thak niknarami. Adubu angambade masa leihauna makhutta yendai ama paiduna jingyagi leikonda phazaraba leirang kaya hekluni haina sakhiba aduda pakhatladuna magi khongmilan mi kayaga loinana jingyagi leikol adu tamna lakpadadi masa leihau leiba uraktabadagi mipaiba amadi pakhatpana masa adu thumatkiduna magi khongmilan mi sing aduda yengduna taribra isa sa inauksa aigi imom leihau umang asomda soidina sangsilamba tare nakhuta sena nasagi khulai painaro. Si hairamlaga angamba umang adomda lepa leitana sensinkirami. Angambagi khongmilan mi kaya adusu akibadi poklibani adubo makhoigi lusingbana sangsinkrabanina makhoisu masagi khulai khutbai chena paiduna kina sangsinkri.
Ipagi Leihau, nang bukadai de leibage. Asum na kau duna asuma sumsian silakpadadi, angamba amadi magi khomilan mi kaya ado, ingangak na, karigumba amada yengduna leikirami. Poiray na makuta kulay amata yaudana amang sathaw bahay na khangnariba, tamthiraba, makok ani palaba, jaw sanglaba nongsa aduga mayok na duna leiramliba adu urubada, mayam adudi, ingangak na, poiraygi mataw adu yengduna loina leina kirami. Poiraygi manak aduda Leihausu, ahal oirabi nupi ama konduna leiribado urakpadagi. Ipagi Leihau, ipalakle, karisu wagano. Asum na lauzay, aduba Leihau di wakal mangna, poiraygi mataw adu yengduna, mitfam hongba ngamdana leikibana, mapana kauriba adu taramdi. Angamba sumasagi manakta thuna yang na sensilagduna, wakal mangna, poiraygi maong mataw kaya yengduna leiriba, masa Leihaugi, masanomduna. Ipagi bema, si, nang wakal among tatawsi. Masa adu namlakpa aduda, Leihau wakan khanglak tuna yenglubadadi, ure, mapabong ibungo tuna leiramlibado. Leihau hauzikta da ipapakhat na mapabong la yengladuna. Pabong, magi mating among tapangbiyo. Ima siso, wakal dakidre. Asum na tanik hayraklami, angamba suthuna, mana pairakliba timenta ado laymayda yung silaga, laybakliba manamda, pat pokatlaga, masabog yengladuna. Ibema, mapamsidagi, khara thoklaga, leirulaw. Ipa na magi mating soydana panggani. Asum na hayramlaga senthoki, Leihausu taha, mapabonggi matong ina duna chatnaba tawrakpa matam sida, amang sathaw basung ngangladuna, Leihau tamna jongsilai. Poiray sumagi khutum ani aduta sinduna, amang sathaw bagi laway aduda, sapuk kana thazili. Amang sathaw bado poiray na tharakpada, khara lapna paithoklagatay. Kallaba poiraygi khutha aduda, amang sathaw bangahakti, wakal mangladuna, makhong ado phere haiduna leiki. Poiray su taaduna leiriba, Leihaugi saganda paiduna chingkhatlaga, mafamsidagi lapna leyo. Leihau poirayga, misanna baduda wakal tadana, haibagumna, mangak adu tapna namlamlaga, mafam adudagi chenthoki. Handakti amang sathawba mahagso asawbagi pankailan kiduna, kanda among tangkhong lamlaga, ngarang ngangladuna, poiray tamna sensilai. Poiray su khonglay thuna, angamba na laymayda yung silaga thamlamba, timenta adugi manaktam na sensili. Poiray na timenta adu hek paibada, amang sathawba masu, poiraygi mathaktam na songsilai. Poiray su makhut na pairiba timenta aduna, amang sathawbagi mathada thinjili. Amang sathawba su, among tang hauna khonglamlaga, yaibi mangkirami. Leihau amadi, angamba natana, manak adaway da leiramliba, khongmilan may kaya aduso, amang sathawba na poiray busoy na hatlamlani kanduna, wakalwa na rami. Adawa Leihau di, masa adu laytabang amdraduna, amang sathawba na taado na layriba, mapam adu da sensinki. Angamba so, makudakulay paiduna, Leihaugi matong inaduna, makwayloy na, mising na sinasang silay. Amang sathawbagi manak adu yawragduna yengduna layringay, kanghawda na amang sathawbagi makok amalinglagpadagi, khongmilan may kaya adu di kikibana. Nathoying na ba chelo? Si hayaduna makway puna siyenki. Angamba amadi Leihausu kiraduna. Matong karahalli, adugadi, amang sathawba na poiraygi mathakta nanduna laybadagi, poiray na tholakpa oyduna layrami. Angamba di, magilan mi kaya siyenki bada ubada, makalam na nokthori. Leihausu momon tawduna, poiray da yengjay. Poiraygi masa adusu, asok apanta na pungyom laduna, angangba ikhengta na, masa adu, punglup-lupa haibadu oyri. Angamba na mathamoy pena, thawna pharabanu ba, nangbu kanano. Poiray, mangondagi hena chawba, tamthiraba nongsa aduga lamba narubana, masa adu, waba na loyrabani, aduba tapna angamba da yengladuna. Ahigiming, poy. Wa adu loyba ngamkhidre, waba na poiray, laymay dilek thari. Adubu Leihau na sensinduna poiray bungak na buhot narui, adubu ngamdramali. Leihaugi mathakta poiray na nasinduna laikirami. Leihau poiray buhugat na ba, panakan na hotnasay, adubu ngamlaktrabaduda, angambada yengladuna. Pabong,
Amukta hugatpiro lao. Ay sor phunjile. Angambasu nok-noktuna sangsilaklaga poiraibu hugatpirami. Adumna leiringai khunja nupa makhaido makhutda khutlai paiduna chensilaklami. Lusingba, karisu thoina aso open yaubidabra. Sembibu mapu mana thaujal biduna asok apandi yauhodre. Sokliba ibungo se amuk hana khul tamna punaba tawse. Asumna hainaduna manak adawaidagi sagai sanaba poche kaya thiduna yamna thuna sagai ama saduna poiraibu haptuna khul miyam aduna pukri. Angambana wakhal tadana taduna leiriba leibak leibu manamda pokhatladuna purakpana angambagi mayumda phajana thambirami. Lakliba khunja miyam aduga angambagadi wari watai kaya sanaduna mapanda leiri. Imungdana leihau amadi manai masal kaya changduna leibak lei amadi poiraibu wakhal taraknaba kana hotnari. Khunja ahal amana Lusingba, sokliba angangsina karam tawribano. Ipu, angagpani, amang sathauba maga, makuta khulai amatta yaudana, nupa masasiga, lamba naramlibani. Hauzikti, amang sathauba mahaksu, yaibi mangkrabanina. Ngasidagidi, karisu waningai oidre ipu. Hayeng haiba numisidagidi, umangda sangduna, singchanba amadi, sadanba na chingba tawba yaragani. Tamthiraba, layoiraba amang sathauba masu leitrabanina. Aige khunja sing akiba thadokpiro. Angambagi wa adu tabada khunja sing adudi haraubagi pandom lomnare. Adumna ngahak wari watai khara sanaramlaga khunja miyam adusu mayum-mayumda hanakre. Angambasu imungda sanglei, angambana imungda sanglakpa matamdadi leibak lei wakhal laktuna leihauga wari sanaduna leirami. Angambasu poiregi manakta laktuna mabu senariba amaibi aduda yengladuna. Ima amaibi, angangsibu karisu tawraroidra. Lusingba, karisu nungsa thibiraganu. Nupa masa ase karisu tawroi. Amang sathauba mabu maithiba piba ngamba. Aikhoibu sembiba mapu mahakna. Langon tawiduna. Aikhoigi khunsida lengbirakpa misak oibatai. Asumbani ima maibi. Nasana ahanba oina nupa masa sibu hek ubu magtada. Thamoida karigumba. Haifam tohum khangdaba ithil amadi phaukhibani. Asumna wari sanaringai poirei masa adu khara lenglei. Ima. Amaibi amadi angambaso poiregi manakta sangsinduna. Nupa masa nangbu wakhal taraklabra. Poirei mamit adu tapna pangthoraktuna amaibi amadi manakta leiriba angamba makhoi anida yengladuna. Yamna wana sonthangnana. Aigi ima de. Ibungo, nangi ima karisu tawdi. Adugi tamaktadi karisu wagano. Adubu ibungo, isabu kadaidagino. Aduga mataw karamna. Tamthiraba, layoiraba amang sathauba haina khangnariba. Makok ani panba. Chaw sanglaba nungsa aduga. Karamna isa itomtaga mayok narambano haibagi. Asengbo warido. Ipada tamu. Tapna phamung aduda phamboy ngaboy tawduna poireisu angamba amadi amaibi nupi aduda yengladuna magi haukraba wari kaya lirei. Ipagumlaba. Nacha asengba haijage. Eikhoi sana kulado. Phatraba kairel lakpa mana. Ahing amada pungtum na manghan takhan bikre. Ahing kaya solabi ima sibu puduna lanchen jarakpani. Imai cha pothaduna leiringai ikhang haudana chaw sanglaba tamthiraba nongsa adu thoraktuna aikhoibu machinjak oina chagi thorang lakpadagi nasana nongsa aduga mayokna jakhibani. Imai chagi ni haibada kanasu leitre maramaduna ipagumlaba nasa aibu nungsibidrabasu solabi imagi khanbiduna aikhoigi sangjafam ipana pinabiyo. Asumna makut lona duna angambada yengladuna haijare. Poiregi wari ado leihausu thongzil aduda lumladuna tarami. Masu poiregi wari ado khanglabada nungaitaba kaya ama phaujarami. Senglaba poiregi thamoigi wari ado tarubaduna hena leihaugi thamoida
poiraibo apam nusi pokhanabagi masak ama oikhirami. Angambaso poiregi wari kaya adu tarabagi tungda poiregi makhut animak tretna paisin biduna. Adamna tawganu ibungo. Isa lakpana aikoigi awab ama kokpirabani. Miyamna kinaraba amang shathawba mahakpu maithiba piba ngamba. Isa na pungning hanthagadaba nate. Isa na lainingba matam phawba ipagida layo. Phare phare. Isa sungha pothajaroko. Asi hairamlaga angamba ka adudagi tholakpada masana pina lumduna lairambada ubada. Haima kaidorgi ipagi mom. Leihau mityeng na poirei da thamduna mapabunggi pakhum piraklami. Kay sitaudi pabung. Angamba sumasagi mityeng amadi maong mataw kaya adu uraga jinbanda nokfet tawramlaga mafam adudagi chatkirami. Leihau tapna ka aduda sangsilaktuna poiregi masada sangna amang sathawa mahakna khotkibagi soktuna leiriba kaya adu ubada akiba ama poklami. Amai bi adu su leihaugi mataw adu ubada masu khangladuna nokfet tawraga. Masai bema leihau naboksu hankinaba tawragi. Masai bema asokpa ase khara phajana senabiram. Si hairamlaga masu ka adudagi thokri. Leihau su poireida munna yengduna leirambani adubo poireina mangonda yenglakpaduda khapre khangladuna mamai edu khangnon nonthaki. Poirei su kaisu khandana isam chamna leihauda yengladuna. Somna aikhoigi tengpang biramdragadi ngasi imai chana hinglibase oithoklamroidabani. Imai chagi thawaibu kanbibagi damakta sombu thagachari. Aina ibung khoibu kanjaba itikna chadeda. Ibung lakpana aikhoigi khunja kayagi thamoida phawramba amang sathawa magi akiba kokhanbibani. Poirei nokfet tawduna leihauda yengladuna. Adubo phare isalgi mingdi kari kaubage. Nachal aigide leihau kauzai. Ibungi mingso khanghanbiyo. Oh leihau haiba yamna phajai mingsai. Aigi bude poirei kawi. Leihau su nokfet tawduna poirei da ngahak yenglamlaga ka adudagi thokri. Poirei su leihaugi ingtappa mong hazadabi maong mataw kaya ado munna yengladuna nokfet tawraga leihaurami. Adamna matam ado haukhibana ahingi matam oisilakli. Poiregi sanaba puduna leihaudo poireina leiriba ka aduda sanglei aduga leihauna. Ibung chakse khara sabinaba tawbiro. Se haiduna chak ado poiregi mafamda pibirami. Poirei su leihaugi mafamdagi chak ado lauduna chanaba hotnabada makhut ado aso apan kaya yaubana chak chaba ngamlamde. Poiregi mataw ado ngahak yenglamlaga. Ibung lana dilawbigano. Ibunggi haksangda aso apan yaubanina chak ase sabada nungaitraba mali. Nasanna ibunggi chak ase injaraklage haibabu. Si haiduna ngahakti leihaudo wa amata ngamdana poireida yengladuna lei. Poirei su leihauda yenglaga nokfet tawduna. Isanna haibiribado nabungidi laibok phabani. Adubo isanna hek aigi sanaba inba haibase nungaite. Aduna yanaba adum charake. Yada yadraga aigi mabu ngahakobiro sida. Chak adu chanaba hotnabada poirei ngamde. Leihausu hatho poiregi manakta sangsilaktuna. Ibung haksangdo yamna sokpanina ibunggi khutna chaba haibado nungairoi. Imado chaba thakpa loreduna pothakri. Aduna nasanna dum chakse injaraklagi. Ibunggi seba phangjaba phanglibase nasalgidi laibak phabani. Nasal kariso khanjade. Si haiduna chak adu sakhom ama lauduna poiregi simbal tamna thangjilei. Poirei su nongmani ni charaktabaga masa adu warubaga leihau ni ilaklibadu chakre. Asum chak adu inna leihau su wari kaya ama poirei da sarami. Poirei su magi amadi mama lebak legi maramda wari kaya leihau gi mafamda tamjarami. Adumna wari watai kaya sanaba aduda thamoi masak khangnarakpana leihau amadi poiregi thamoida amana amabu apam nusi phaunare haibasi
tasengna khangba ngamlami. Angambasu ngasaidagi macha amadi poirene sanariba wari ado thongjin aduda lumduna tarambadagi nokfet tawduna masu magi katamna chatkre. Asumna hing adumasu hawkhiduna nongmadagi nini dagi humni asum hawkhre. Ayamba matamda leibakligi seba kaya amadi leibakligi wakhal nungainaba hotnabiba asina leihaubu leibaklina yamna nuksijaba haibadu oirami. Aduga amaromdasu numit khudingi leihauna chanaba thilaktuna poirei amadi leihau toina unarami. Wari kayasu sanajarami. Adumna makhoi ani toina asum loinarakpana amana amagi thamoi masak khangnaraklami. Adubu thamoida aduk nuksijarabasu poirei masit magnade leihaugi maphamda magi thamoida phawriba ithil ado phongdoklamde. Leihausu adu mangai ikai thibi nuzagi mapokta poklubana mathamoina kaya pamjarabasu hekta poiregi maphamda phongdokpa ngamjadabana wana chakna leijarami. Tasengna leihaudi poirei amadi leibak leina magi mayumda hek leiraba namit adudagi ayamba matamda leibak lega nungai raba wari kaya saduna leibak legi mabuning nungai na ba hotnajarami. Aduga mana sanglakpa matamdasu poirega toina loinaduna leirami. Ayamba matamda leihauna mamabu nungai na ba hotnabiba amadi mamagi seba kaya tawiba asina poireisu leihaubu hena magi thamoida nuksiraami. Adubu leihaugi mapabung angambana mafam asi hek khangkhibada makhoibu jangjafam piraklaroi khanbada poirei mabukningda phawriba nungsiba ado chimbal kangthokpa ngamjaramde. Matamna sumasum hawkhibana poirei amadi leibak leina angambagi yumda jangjafam lawduna leiramlibasi tha ahum hinjilakli. Khul aduda leiba leisa kaya amadi poiregi ningthijaba masak mataw aduda apam nungsi pokpana khulgi pakhang kaya ama thawa sadre haina khul adu wathok thoklami. Namit adusu poirei amadi leihau loinana ising sokpa khulgi pukhri asoba domda lakpani. Adubu ikhang khangaudana khunja pakhang maja khar laktuna poirei bu khamlami. Itaw muyam heibu khambibabu kari takpigadaba. Poirei nang leibadagi khulsida leiriba leisa kayadi aikhoigi wakhal kaukre. Maram aduna nang khulsida makhatana leiba yaroi. Poirei sunupa aduda yengladuna adugi oiragadi itawsingsu munna khanbiyu. Khulsida leiba leisa kayada aingonda apam nusi phawbirau haina aina haijakhiba leite. Thamoi leptaba leisa makhoigi marane. Adugi maram oiragadi warise tensionse. Masi hairamlaga chakhiги tawbada nupa amana poiregi khudang tap phaduna nang chakhibe yaroini poirei aikhoina harise thawoidradi nangbu hingna leinungda phumjingani masi gawuna. Asumni yam usitana hairei poirei nupa adugi wa adu tabada sauningbana makutu khutu maduta sinduna khanglami. Poiregi wakhalda nupa sibu phurasira haina phawbu khallabani. Adubu mikup phade nupa adugi mamaida leihauna sangsilaktuna khupakna khangtha thaki. Kari haiba nasana nusijabi napibo senabadi ngamjadraga ibungdi hekta tainaba yabra nangna kari natingna thawna leyaduna ibungbu khulsidagi chatlo hairibano. Phai aigi ipalusingbada nakhoigi wafambase aina soidina takani. Ha hawdong nangna kairal kaijawdaga so singnaba sari namangda leplibasidi nabungo si haiduna nupa adugi makutu phat kanthaladuna poiregi khudang adu paiduna leihau poireibu singduna mayum tamna chakhirami. Nupa adusu mamai aduna anduna leihaugu poiregi na chakhriba ado mamit khani yengduna leihori. Poirei su chatna isa isingde soklaroidro yum namda karisibo so arebong adu usitaba phai ipa khulakpada taklukisilaw. Si haiduna poirei bu tingduna pui poirei su nokphet tawduna leihaudu yenglaga laknage khalladuna tapna poireina aidi sarse sawba heitabra haina khallubani sawbaga yam heiramliba janine sande. Si haiduna leihauda laknarei leihausu sauna nupi mamit yambi kaya aduna lalaga moina agi ibungda hekta tainaba yabra kuirabani ai samna sawninglakpa
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯔꯦ. ꯑꯦ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ? ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯂꯣ ꯃꯁꯥꯋꯣ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ. ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯂꯣꯏ. ꯏꯔꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯣ ꯁꯥꯎꯔꯩ ꯇꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯣ ꯄꯣꯝꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯅꯤꯗꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯑꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ? ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯏꯕꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤ. ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯍꯥꯏꯈꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ. ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯛ ꯑꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ 이분기디 이마나 빰 와 아들로이 중에 이분기디 ꯑꯩ 하게 tꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯖꯤꯜꯂꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯂꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯊꯤꯛ ꯊꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯁꯨ ꯅꯣꯛꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯐꯥꯒꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯀꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤꯕꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯕꯨ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯇꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯆꯥꯏꯅꯥꯕꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯁꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯕꯗ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯨꯔꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯕꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯐꯩ ꯀꯔꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯉꯁꯤꯒꯨꯝ ꯁꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯩꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅꯕ ꯀꯦꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯏꯅꯥ ꯄꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯉꯝꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯕꯨ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯁꯥ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯧꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯄꯣꯏꯔꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯛ ꯊꯤꯔꯨꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯜ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯨꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯂꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯏꯔꯩꯗ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯒꯦ ꯁꯤꯟꯊꯔꯝꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯕ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯦꯠꯀꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯎꯞꯂꯒ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ
Poiraisu ningthizaraba fizol leitengladuna angambagi hek ngamthangda phamduna leiri. Aduga leihauna angambagi oithangbada phamduna lona poiraibu yengjari. Khul aduda leiriba leisa kaya adudi mana hendaba yade poiraibu magi oidaba yade haibagi wakhanda make semduna lakpo oibana yamna ningthizarabi nupi ngakta oina ure. Tasengna khulgi leisa kaya adugi maraktagi mayamdagi ihen henbi ama khanba haibasi tasengna aruba thabak ama oirami. Maram aduna poiraigi wakhanda changeng ama tawragi haina khankhri. Fazaraba sanagi parta anida manam nungsiraba thaknaba mahi ani khak haiduna poiraigi mamangda yamna section thamlami. Khunjami pung khuding maksu tikna chaina ngamdana komphai yengba laknari. Angambagi yathang phanglabada komphai adu haukhri. Ihan hanba oina yamna ningthizarabi nupi amabu kausinduna. Ningthizarabi khulsigi leisa isalgi mingdo nabung aingonda amukta han hayo. Nupi aduso harauna ibung nasalgi ming tamna haina kausei. Asumna harauna kumlei. Poiraisu nokphet tawduna tamnada yengladuna. Tamna nangaibo kayam nugsige habado amukta khunja miyam asi tanaba hayo. Tamna siyamna harauna ibungbo nasana nugsijabadi mapal naidraba atiyagom changdamnaba ngamlaroi ibung. Adudi tamna nang aigidamakta thawai thadokpadi ngamgadra? Ngamgani. Ibung nabo aigidamakta lepirabadi aina tawba ngamloidaba amatta malem sida lairoi. Khunja miyam aduso tamnagi wa adu tabada kubak khunarakpasu yauri. Harauduna lau khongnarakpasu yaunarami. Adubu leihaudi mathwai nungaijaramde. Maithong adu nungsuk nungjanaduna leijari. Nokta yadabagi maithongda asemba minok amadi adumak loinari. Poiraisu mana hana semduna thamliba thaknaba mahi ani adu lauraduna ama tamnada pirei. Tamna thaknaba aduda hu haplabani. Nangna ibu nungsibagidamaktadi thawai thadokba phawba pamude haribado khunja miyam asigi mamangda amadi aigi imangda amukta ulo. Poiraigi wa adu tabada tamna tu sungkiba khanghaude. Poiraida munna yengladuna ibung karino ibungna tawbiriba sibo hu yawa thaknaba asi thaklaga aibu sijaro haibiribra. Nangbu aigidamakta tawba ngamloidaba amatta leite haikibadaine. Nangi nungsibado aingonda utlo haibani. Leite aina tawba ngamloidaba amatta leite. Adubo ibung ai ibungna hariba sidi ai ngamloi. Oh nangna ibu nungsi hariba sidi ngaihaki apamba oire. Napuroiba oigidoriba aigi mang thaduna nang sibadi ngamloi natra. Asumda hangbada tamna khumpham khangdraduna poiraida mapi ira chenduna yenglaga leiri. Poiraisu khunja miyam adu tanaba mawongda tamnana ibu nungsiriba sidi ngaihaki apambagi oiramne. Adubo mabu aigi punsi khongloi oina lawsilaroi. Asumna lawthorei tamnasu ikaina kaptuna changkhiduna magi phambam aduda phamduna leikri. Tamna changkhibaga ningthizarabi nupi ama amuk changlei. Poiraisu tamnada hangkhiba adumna nupi adudasu hangladuna hu yauraba thaknaba adu thao haiba matamda masu ngamloi hairi. Adumna mathang khul aduda leiriba leisa kaya ado asum changlaktuna poirena nungsi changeng tawbada mai pakpa amatta yauramde. Aroibadadi poiraina angambagi maphamda makhut ani lonaduna tilliba khunja miyam adu tanaba maongda ipalu singbana yabirabadi. Ipagi isanupi leihaubu aigi aroiba nungsi changeng sigi misak adu oijagi. Asumna khoiramjaduna haijarei. Leihaudi poiregi wa adu tarubada masa adu tanik tawhum laphum khangdana poiraida yengduna leikhirami. Angambasu macha leihauda yenglubada Jinbaldadi nokphet tawduna poiraida wakhal tadana yengduna leiramribada uri. Angambasu poiraina haijariba adu yabiraduna macha leihauna poiregi aroiba nungsi changengsigi aroiba misak adu oihellage haina haiduna
amuk masa leihauda yengladuna ipagi bema chalo nabungi manakta lehaudi masa adu nungaibana thumhatkiduna walang amata ngangdana mitlu anida mapi irachen poireida mitpham hongdana yengduna changsilakpana poiregi manak adu yoksilakli poireisu nokphet tawduna leihaudu yengladuna makuting thori leihausu sinbalda nokphet taw mitluda panduna leiriba pirang adu sintharakanu haina kana khamjinduna poirena tingthorakliba makut aduda tapna pairi poireisu leihaubu tapna manakta singkhatpiduna leihauda nuksina yengladuna leihau nang aibu kayam nuksibage habado ai khangba pami leihaudi wakhal ta khidre manglalngumlaba poiregi wahai aduna masa ado tetna karkrak launa punsin khibagumna lengba ngamdana phajinbagum laksinbagum tawkhre chimbal aduso mathak makha kangladuna ngasaidagi phajinduna leiramba mitlu pirang ado phajinba ngamdraduna maning tamlei leihau nang aibu nungsirabade nangi nuksibado ai khangba pami poirei amadi leihau mikka michanaduna ngahak adudi tumin leinarami leihaugi sinthariba mitlu pirang aduso thingbinaba leitana adumak sinthari leihausu sinbaldadi momonno mitlu anidana lepa leitana mapi sinthajaduna aina ibongbo nuksibadi aigi sinthariba mitlu pirang sini thamoi sida hauriba nangi nuksibagi ihunduna thamoidagi pathoraktuna aigi mitluda pirang oina sintharakpani ibunggi nungsi ipakta iraknarabi nangi leihaubu mapoksimagi hundokpiganuko leihaugi thamoigi senglaba wahai adu tarubadagi punsigi ahanba oina poiregi thamoida khanghaudana karino khangdaba ithil ama phauраklami poireisu tapna hu haplaba thaknaba ado leihauda pina leihau nang naibo thamoise wa adu loidringai hana leihauna tapna poiregi makhutagi thaknaba mahi adu lauduna nofet tawduna thakirami adumna leihauna hu haplaba thaknaba ado karisu singnadana thakhiba adu ubada tillamliba khunjami yam amadi angamba masamaksu yauna pakhatnari adubu leihauna hu haplaba thaknaba adu thaklabasu karisu tawramde leihau poirida munna yenglei adubu nofet tawduna leihaudi yenglamlaga tilliba khunjami yam adu tanaba poirei aigi matik khwaidagi jaraba punsi khongloidi leihau nangtane aigi matik jarabi nanga iga lohongduna yumbal punsida khongdarasi nangbu yaningdabra leihaudi thakatkiba amade harau nungaibana masa ado pungyom yongkhibana pakhum amatadi piba ngamdana yare haibugum mitludadi lepa leita mitlu pirang sinthajaduna poireida yengduna chimbalda nofet tawduna mangak adunomli poireisu leihauda yengladuna nofet tawrami angambadi haraukibana khunjami yam adu tanaba ngasigi numitsidani aina matam kayadagi khauragna ngaireklibase aigi isa leihau amade isa poireibu aina chauna luhongani si haiduna mathamoi pena miyamangda lauthorei ahing aduda mayam changduna chauna poirei amadi leihau luhongbirami angambade masagi thamoi masak khangbiba misak ama phangjaba asida haraubagi pankhei lekhidre masabu miyamna kusumui ki hangoi haiduna laknaba amade usithaoidaba kaya tawkhiba ado ngasidagidi masagi matik chagadaba matik magul leiraba poireina leipirambasida harau manduna kappa habado oirami aduna luhongba adu loikre somdana leihau amadi poirei amakpa yauda thokliba menglaba thajamabu yengjari ibung karigino ibungna ningthijarabi nupi kaya adubu ibungi punsi khongloi oina khandraduna kusumubi minaki hangoinarabi aibo nangi matik jaraba punsi khongloi ni haina karamna khalibano poireisu nokphet tawduna leihaubu mathada chena konsinjaduna aide nangi saktam amade nangi sawong sabalbo yengduna nangboigi matik jaba punsi khongloi ni haikibanate poiregi mathanongda leina adude ibungna kari yengduna
ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯒꯨꯜ ꯌꯥꯎꯕꯅꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡ? ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯀꯨꯌꯣꯝꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯨꯃꯠꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯀꯣꯀꯤꯜ ꯀꯧꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎ? ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯍꯥꯎꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯍꯟꯗ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗ ꯆꯥ, ꯊꯛꯅꯤꯡꯕꯗ ꯊꯛ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯇꯐꯤꯡ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯝꯕꯗ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯒ, ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯀꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯝꯕꯅ, ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯂꯥꯟꯕꯨꯡ ꯊꯤꯀꯠꯂꯣ, ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯅꯔꯣ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯊꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯝꯕꯁꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝꯁꯤꯗ ꯆꯠꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯁꯨ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯂꯩꯍꯥꯎ, ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ, ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣꯕ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯇꯞꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯝꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯊꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ, ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ, ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯆꯨꯞꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯥꯅꯕꯗ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯥꯅꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟꯀꯌా ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝꯕ, ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯣꯟ ꯑꯅꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯝꯐꯝ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯊꯤꯟꯊꯗꯦ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯇꯦꯟꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯐꯖꯔꯕ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯂꯨꯝꯂꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯉꯥꯍꯧ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯈꯠꯅ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯤ ꯏꯪꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯏꯃꯥ, ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ, ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯒꯅꯤ? ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯃꯣꯝꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯖꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯂꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯣ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ
khunja asol ana kaya adubo masa wai sangrabi mana ngak sengani haina leikhiram mamaugi matau adu ubadagi lebak leisu makhwangda khongset sesiladuna makutta fazaraba thangsang ama paiduna mamaugi mateng pangnaba masu chatkre leihau amadi leibak legi matau adu ubada leiramliba nupi oibi kaya adugi thamoida thauna laktuna makhoiso makutta khulai kaya paiduna sanathong aduda leptuna leikhre angamba amadi poireiga loinarakpa hinghauriba khongmi lanmi kaya ado asum chelaktuna makhwai khongi sanathong adu yoksilaklabada ure leihauna luchingduna nupi kaya amana makutta khulai paiduna langi damakta sem saduna leiramlibado madu urubadagi hantharaba mapuroiba amadi mapabungi masada thauna kaya laktuna poirei amadi angamba makhoi ani changduna makhoi bu tanarakliba kairel lakpagi lanmi kaya ado lepalaita hatpa haukhre asok apan nanglaba amadi mathoi hingnaba chelakliba lanmi kaya amadi khunja nupa kaya aduso leihaugi matau adu urami masawai sangrabi nupi amanadi thauna phana lepadi ngamlaga ipal fariba ikhoinadi karigi thawai mangba pamuna chengani segi wakhal sina thauna hena hapkhiduna chelamba angambagi khongmi lami amade khunja nupa kaya ado handuna kairel lakbagi lami kaya gi mamangda songsenduna thauna phana lanthengnakhri adumna thauna amaga loinana masada aki akhang yauduna lanthengnabana kairel lakbagi yamlaba khongmi lami kaya ado leptana siba haurakle kairel lakba mahakso mahak maithiga dawre khangladuna hinghauriba magi khongmi lami khara aduga loinaduna chenkhirami adumna leihaugi thaunana pukning hantharamba mapuroiba mapabung amade khunja kayada natana thauna haluraba lanmi kayada thauna pibiduna langam phiral paikhre khunja miyam ado harau nungaina leinaringai tanja sida leihau mabuk adu lengba thinba tawraktuna angang unagadabagi tawri mafam aduda hijang taret khanduna khunja nupi kaya changduna leihaugi mateng kaya pangbiri ngai haki matungdadi leihau sumasa piba ama phangjarami harau nungairaba nongmata manam leibak taraktaba kairel lakpa mabo maithiba piba numita taibang khongdarakpa nawa adugi maming mapa ibunga poireina nungsina lengjel khaba haina mingtholami angambaso ahal matam oisilakpana lusingbo oiba ngamlaktabadagi poireibu khul adugi lusingbo ohenkhri leihau amadi poireisu masa piba ama phangjarabanina awaba kaya kauthokladuna masagi manglanda tauduna nungaina punsi lenkirami